Сённяшняя раніца сустрэла нас моцным-моцным дожджам і навальніцай. Таму давялося затрымацца і выйсці на 2 гадзіны пазней. Холодна, сыра, но мы все адно ідзем. І вось, напрыклад, мы ідзем каля такого цікавага вадзяного млына. Калі там зараз мелецца зерне, калі б малолася зерне, то у кагосьці было б много-много хлеба, таму што вада цячэ вельмі моцна. Вельмі шмат на шляху такіх старажытных каплічак, складзеных з каменя, з дахам, які пакрыты сланцам. Мне здаецца, што у дрэннае надвор'е ў старажытныя часы пілігрымы альбо ўвечары пілігрымы маглі спыніцца тут, адпачыць і нават правесці ноч. Приветствуем коллегу Павел. Украина, Польша. Привет. Расскажите, откуда вы идете? Я иду с Сан-Жан-Пье-де-Порта, с Франции, с начала этой французской трассы. Ну, то есть полный путь. Да, полный путь, 799 километров, когда записывают в Компостеллу Сантьяго. Какой участок пути показался самым сложным? Самым сложным участок пути перед Бургасом, там, где надо было через промышленное предместье идти в город. Больше 6 километров, дорога ровная, как стрела, и при этом там только склады, какие-то предприятия, асфальт, грузовики, солнце в голову, никакой тени и, собственно, это все. А самый красивый, самый приятный из запомнившихся участков? Ну, красивых было много. Леон запомнился как город очень красивый. Памплона, это третий день пути был, тоже красивый большой город. Из природных видов вот, Пиренеи, поход в Осибрейра. Да, мы там тоже И были. еще, как же называлось это село? Кастрохерес, кажется. Кастрохерес. Там на горе находится руины замка, а за пару километров перед ним руины монастыря средневекового. Он в свое время был одним из самых больших монастырей в Испании, но потом пришел в упадок. В общем-то, я ночевал в этом селе и перед тем, как на следующий день идти, поднялся на этот такой холм, можно сказать. Заняло это минут 20. Это, в общем-то, слегка надо сойти с трассы. Ну, в путь. Buen camino, Павел. Buen camino. Мне здаецца, мы натрапілі на руіны нейкага вельмі-вельмі старажытнага замка. Колькі гэтаму всему стагоддзяў, сказаць не возьмемся. Але гэта вельмі ўражвае, паверце. Месца, дзе можна атрымаць прытулак не толькі для сябе і нават для свайго ровара, яшчэ і для коняў. Мы пайшлі. Мы прыйшлі ў горад Сар'я. Гэта апошні вялікі горад, які нам трапляецца на шляху да Сантьяго. Тут мы адпачылі і пайшлі паглядзець на гэтае цудоўнае мястэчка. No sé por qué, no sé cómo, no sé onde, no sé cando, pero entre fusco e lusco estarei aquí agardando. Dime por qué, dime cómo, dime dónde, dime cando. Мы ідзем ставіць свае пілігрымскія пашпарты, якія ўжо, дарэчы, вельмі прыгожыя. Ідзем ставіць штамп у касцёле Сар'і. Muchas gracias, bienvenidos. Gracias. Hola, buenas tardes. Where are you from? Belarus. Bielorrusia. ¿Hay españoles aquí? ¿Españoles de España? Sí. ¿De la península ibérica? Sí. ¿Que hablan castellano? Sí. ¿Catalán, gallego, todo? Andaluz, andaluz. Esta chica es de Bielorrusia. Venimos Eso hoy, hemos es para que sepáis, caminando. Eso es para que sepáis que viene todo el mundo mundial aquí al camino. ¿Eh? Que se está poniendo esto. Sí, nosotros el perro nuestro salió en alemán. El perro nuestro salió en alemán. Como el Festival de Eurovisión. Belarus, 7 points. Que camino en churches. Thank you very much.